tebdiḍ aḥric-nni-inem n ccna? Bon, aḥric-nni n ccna bdiɣ-t s la chorale, asmi lliɣ déjà, bon, uqbel déjà ad kecmeɣ ɣer leqraya, asmi lliɣ d tamecṭuḥt déjà, toujours njemmeɛ-d tiqcicin deg lɛid, ad ncennu lwaḥid à chaque fois. Ttafeɣ-d iman-iw d nekk ara d-icennun, nutenti ad d-ttɛawadent deffir-i, xaṭer tellement nekki laṣel-iw n At Wertiran. Dinna deg At Wertiran nesɛa leɛwayed-nni deg lɛid ad nennejmaɛ, ad nettɣenni deg tɛacurt, deg lemwasem akka. Umbeɛd asmi d-ruḥeɣ ɣer dagi, asmi d-nruḥ nezdeɣ dagi deg Bgayet, ma d-yaweḍ akka lmulud, wwiɣ ṭṭbiɛa ad jemɛeɣ tiqcicin-nni n lǧiran akkit, ad nawi bendayer ad nettɣenni lwaḥid. Ufiɣ-d iman-iw ad ttɣenniɣ, ad d-ttɛawadent deffir-i. Tellement nekk i d-iḥefḍen ccnawit-nni din, tuɣac-nni din deg tmurt. Umbeɛd asmi kecmeɣ ɣer leqraya, juste mi kecmeɣ 7 snin di leɛmer-iw, bdiɣ la chorale deg le primaire déjà. Le théâtre waḥid, la chorale akken en même temps. Umbeɛd ruḥeɣ CEM, ad ɣreɣ deg CEM, ɣliɣ-d waḥid Ccix Ɛezdin Belɛid, comme il est artiste en même temps, d ccix-inu la musique. Umbeɛd mi kecmeɣ deg la chorale-nni-ines. Imi ara iruḥ ad yecnu, yettawi-yi deg la chorale-nni-ines. En même temps, des fois tuɣac-nni la chorale nxeddem-itent lwaḥid, ad d-ixdem une partie deg ssa, deg le couplet-nni, netta ad d-ifk awal sin, nekk ad d-fkeɣ awal sin, ufiɣ à chaque fois ad d-fkeɣ des petits poèmes akka, irennu-ten ar les chansons, yettaṭṭaf-iten. Ccɣel ça m'a encouragé, ttḥussuɣ belli tuɣac-nni deg acu d-ttakeɣ akken nekk imeslayen, iqebbel-itent, nettɣenni-tent-id deg la scène lwaḥid, ça m'a encouragé, ufiɣ-d ccɣel d ccix-iw, tazwara ttwaliɣ deg télévision, ttwaliɣ afennan yebɛed-iyi. Umbeɛd imiren, d afennan i ttwaliɣ deg télévision, i d-ufiɣ zdat-i, nettɣenni lwaḥid nekk yid-s. Dinna ttwaliɣ belli un jour zemreɣ nekk daɣen ad ɣenniɣ, zemreɣ nekk daɣen ad ɛeddiɣ deg télévision, zemreɣ. C'est ça ce qui m'a vraiment encouragé. Et en même temps, mi ara iruḥ ad ixdem les galas-ines netta, à titre personnel, yettawi-yi cennuɣ yid-s. Umbeɛd, ça m'a encouragé, daɣen ikkes-iyi lxuf-nni devant le public. À l'âge de 15 ans, yessuli deg stade n Ben Ɛelwac ad ɣenniɣ devant un grand public. Ɣennaɣ mbiɣir lxuf, ur yeɛriqen ara imeslayen, u walu akk ya. Ḥusseɣ iman-iw à l'aise. C'est ce qui m'a vraiment encouragé. Uɣaleɣ tura ad ɣenniɣ devant la caméra, ad ɣenniɣ devant le public, walu. Il y a des artistes, ad iẓer le public bzaf ad yexleɛ, ad yeṭṭef le trac. Nekk, au contraire, ça me dérange ma ad afeɣ la salle tefreɣ. Mais ad afeɣ le public, je me défoule. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa Nadia. Am d-rnuɣ yiwen usteqsi kan akka nniḍen, tameṭṭut n Leqbayel neɣ taqcict n Leqbayel s umata, d tin imi yewɛer lḥal akka ad tekcem deg uḥric am wayini. Kemmi temlaleḍ akka kra n wuguren, neɣ? Sɛeddaɣ, mačči ussan berrikit, sɛeddaɣ iseggasen berrikit. Sufriɣ. Sufriɣ mačči anagar waḥid wexxam. Sufriɣ même waḥid les proches, l'entourage, parce que ttwalin d lɛib taqcict ara iɣennin. Umbeɛd, tazwara axxam, ɛelmen, le début matin, ɛelmen bɣiɣ ad ɣenniɣ, ils m'ont encouragé, asmi ufan belli l'entourage il est contre moi, mačči kan il est contre moi, il est contre-nsen nutni, ayɣer i qeblen ad yi-encouragin bac ad ɣenniɣ, ayɣer i ǧǧan même pas ad xemmeɣ la chorale. Umbeɛd dinna, imawlan-iw ufan-d, mačči ur fkin ara laman deg-i, mačči bɣan ad yi-jerḥen, mačči, mi aḥlilhum, ccɣel lukan i serrḥen i nekk ad xemmeɣ lebɣi-inu, nutni ad xesren amkan-nsen di l'entourage-nni-nneɣ. Umbeɛd asmi ḥebsen nutni Allah ɣaleb, nekk Allah ɣaleb. Mi ufiɣ-d iman-iw, menyif lukan, ur ẓriɣ ara, menyif lukan gezmen yiles-iw, menyif lukan ddmen-d tamrart xenqen-iyi, menyif wala mi yegguman ad ɣenniɣ. Ufiɣ iman-iw nekk Allah ɣaleb, ur ufiɣ ara iman-iw. Ruḥeɣ ad drewceɣ, ruḥeɣ ad hebleɣ, ruḥeɣ. Sawḍeɣ armi ɛla ǧal n lfen gguman yeǧǧen ad ɣenniɣ, ruḥeɣ ad greɣ iman-iw deg lebḥer, d lɛibad i yi-d-iṭṭfen. Umbeɛd asmi walan imawlan-iw belli, Allah ɣaleb, kecmeɣ imiren dans une association de femmes, umbeɛd tteffreɣ iman-iw s yisem n l'association, aql-i nruḥ ɣer din, aql-i nruḥ ɣer din, u nekk lliɣ ttɣenniɣ s tuffra fell-asen. Umbeɛd asmi tekcem Berbère Télévision ar Bgayet, obligé ad xedmeɣ des clips. Ruḥeɣ xedmeɣ des clips, j'ai profité l'occasion parce que imiren axxam-nneɣ ulac Berbère Télévision deg uxxam, ur tt-ttwalin ara. Cwiya, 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 mi d asmi d-iwweḍ lweqt walan dayen, lɛibad ferrjen deg télévision, dayen, c'est trop tard. Umbeɛd sseḍseɣ-ten-d ar wumkan, nekk lfen-ayi bdiɣ tugadeɣ ad xedmeɣ lfen wa d-ttwiɣeɣ, aql-i nettwali mi ur ttwaɣ ara lfen xedmeɣ-t. Umbeɛd uɣalen ddan-d ar tama-w, lḥemdullah. Tanemmirt-im a Nadia.